Omusubati oyo obwate saloon obwata abakori bayemeremo abange mwaka wa naronere ngukora emirimo yaye ya kando igai mugetie getambukiro gyokomutenenia emirimo omusubati oyo omokori oyo emirimo Ninki? emirimo yaye abeire emebe tari gukia bugase mwarengere buna tokorengereri bugango yaya emirimo yaye obeire omuntu ori wiki customer chigo complain tari ko bamina buya tari ko basibi buya tari ko bamasaji buya iga ase saloon yeiga akamutebona sengenjo kwa abeire incompetent So customer chikangia complain. Customer ngo complain jire igago kore emirimo reluctant rigo bono omuteni ndimi na hando onsi ase abantu bari emirimo ekina kigia konyora omuntu tari gukora emirimo buya lakini bono asa mang'ana amayare mutu tari gabu gaka muteneni emirimo omusubati oyo akae egenete gosa expected oria asaba okwabera atebe ng'abere kiagere gasi nero nyegenete nero ngo nanje ngochigo nere kogera ngenderere kebugima akanyora agogete Ala. akiagogete Namu tenimere muraenda omoka. agogete igaboro akamotebia agatebia swati ule ataka kumanya ngakiagogete igaragini akamotebia wankoreira maya egasiye konye yando siri ubu maene yando siri nenjira ndi narigeti ndwa lakini nategete bantu batebe natige mirimo yando siri uno mugago wando siri Ala. ach ingakia ya Ayemo. Tigante gesi mugano mono jakire. mbono yando siri uno mugago wando siri ahandi ebintu ebinge igonko bikora asengenjo yokobetereriwa mugako obo maene ondosiri nande then igasi engo nyakora chinga kichinge timairi gosoro bati ororo noro bugate ngatindi kobera full time ngakiro tari ase liru kwa mbuderega ase liru kwa mbudera tori geti ngatindi kobera full time Klaus kinge yoga gakera to geti bintu mbegerete gagane bingao mbuya bire lakini ngera akiengenjo Tindiko ba. tindiko ba igoncha ndegete tindiko ba chinga kichinyinge igonko ba bedroom yao Ala. nja ndegete bube paka ngakingo koranyoro busiboro mbuya mono asoko bongari tukoria rero achi Ka kina aji. na ajire mbuya mono musuba dinga ya karaira Karaji goja. karajo wake karajo Ai goja goterere tío. Ele me kwagere. ya tinga mbio bora ya karaira injutura kuana kai omuswati itaira neti akagenda mwaka mburata yone gasi akare bono egento ngeringa omuswati yekera tairana oyo butetwe emirimo oyo igamutagete akagenda akarimia esimi meaning achenchetie nyakerege Oyo nyakubutwa. nyakobutwa bono omusubati oyo achandegete ebirengererio Itajirie. ng'a yakorusia omusubati ori amo obomae noboteba ng'a igatagete kobatuomani gakogenda aere emibo lakini aja konyora ebintu getembira amokunerete Viko majiko make sense. biko make sense ng'a bedroom yao teriga gendo teriga oneke amutagete igabige toro boti ngoyo komonyora gaki motebia ache tugambe nere nimbwati zawadi nero mayaka komonyora motebi Ongera sarara ujua. We. Ikinege komo sana. Ikinege komo. wankonyanire akitiga ngende mbia mono Ikinege anchande komo. tindiko Klaus ge yapora ga yo komutemo tindiko bera full time nande yonte kere ko ba full time igero Okay. ko te biribuya I think igente kenke bwente kebe
a lesson which as employers yabange na noni ntwe monto ete kondo kukolemera ase lituko geta challenge ragete otara yimukia eliogigoro na komotoganyara koburinga kigwa kore gasiga na inonga ikware magate ngaka gakigare ero nini oyo ndura nyora rire no enjara actually abanyoro muntu utegweti bya lakini gebetereti acha akora kagasi akanyore gusembo simune Christmas kigo chirosaiga yeah be concerned about whereabouts chomuntu kokorere emirimo especially ekero kwanyorire nga performance yaye yansi kuira na mayira ya onchureri yeah sit this person down kabe concerned ronga kurumwena buringa. By the way, I have noted with concern igoro yegenteke ABCD ninki nabora anyore in fact umuntu wabato mujandugete kwasa bono mokonye then tuliko rukunga human resource bono no egochera imegabo because an empowered human resource iga ko reflect growth ye organization yao growth ye biashara bia na results of course na chicho uikonya wa results